El fútbol nos motiva a gritar un buen gol, a ser felices y hasta llorar, pero nos hace también cantar y bailar. Y es que cada 4 años la canción mundialista nos levanta de nuestros asientos para movernos con su ritmo. Y aquí les tenemos cuáles han sido las más rentables. Quinto lugar, Chile, 1962, el rock del mundial de la agrupación chilena Los Ramblers. El mundial del 62 es una fiesta universal del deporte del balón como consigna general. Cuarto lugar, Alemania, 1974, canción Fútbol de la polaca Maryla Radowicz. Tercero, Francia, 1998, la canción La Copa de la Vida del boricua Ricky Martin. Segundo lugar, Argentina, 1978, con la canción El Mundial, del director italiano Ennio Morricone, y sonaba así. ¡Argentina! El primer lugar que nos hace a todos hasta el día de hoy bailar, 2010, Sudáfrica con Shakira y su Waka Waka. Porque esto es África. El próximo año el turno será otra vez para Ricky Martin y deberá darnos una canción que lo supere a él mismo en ventas y desde luego a la colombiana. Porque esto es África. Django, Django.